Дороголарын хиги сакасыр информационы бирини көрөгө студияга Павел Никифоров келибин. Саха национальный көрдүрөр хетнене кампания бүтүн Россиядагы федерациядин телевидение эгетин конкурсугар гран-при кахайны болла. Бүкүрөх 2-нче сүйлбө сылтымын көрдүрөр бейканал бут конкурска өбүгелер бүт үгестере салганар диен табагы жекерген Антонинованы Дмитрий Голиковтар олохторын кепсе бите. Күрәккә сүйстән тақса канал 4-5-нчені куғары рөлені көрдір бите. Бери автора оны ұйтачы мен берділәғым Олег Колесов, онтон оператор Семен Аммозов, монтаж режиссера Василий Ильин, редактор Любовь Гоголева. Гран-при Всероссийского открытого телевизионного конкурса «Федерация». В этом году его получает Национальная вещательная корпорация «Саха», город Якутск. За работу традиции предков продолжаются. Так жюри конкурса оценило работу о жизни семьи оленеводов Эвенов Антонины и Дмитрия Голиковых. Село Тополинное Тампонского района. Площадь района превышает территорию Греции. Плотность населения – 9 человек на 100 квадратных километров. Это арктическая зона Якутии на 66-й параллели северной широты. Один день из жизни семьи, продолжающей традиции предков. Союз-2-1 ракета Байконур космодромутын көтті. Ракета Арас қайынсқақ өлелер уан ағыз дойды 30 ағызы спутнигін елдже кен куярға енді. Олар істерігер сақасырын лоқты оқтырын күттіғыларының оғылы бұд Кубе ИС-Икс ден спутник әме бар. Баппаратын ұруға Ларионов атының физико-технический лицей выпускниктері Анатолий Антонов, Андрей Петров, онна Корад лицейн бітербіт Олег Петров кыттыныл бұттар. Белет үгеннен Элдархан Айсен Николаев бейтін инстаграм страница тігір үтчаттыра қардылайды. Онтон дойдаға бағылыға Владимир Путин COVID-19 ұрытын ұтары бұғыны ұлыға. Бұт ұғынан кені бұғасы бәйінің мұнян кәмегерейтінлерді президент білет әбітінен Россияға 4 миллион 300 тұғынча кеғі бұғыны бұғы 2 мін ұл бұт, онтон маңнайғы препараты 6 миллион кеғі қабер біттір. Онуға Россия вакцинандың ұл бұттар тұруқтыра үшігей кеғі қуғанынық жайбаттен білет елдер. Балтыраны делінің 6-15-тіртін үйе саастақтар жиыға бәйіні изоляцияның олар-олдырғыр балнишінен лиет олар бат болуқтыра. Санатар болдаққа Россия залалтата аспытсыл ағам саастақтары қарыстыр үнеттен тұстақ жағалта харбыта, ол жағал келер мұзыстары маңны күніттен үләте тоқтур. Маныға бұ көметінен жиыға оларын үләлер уанны опускаға сылджар 6-15-тіртін үйе саастақ жон әрі туғамма тақтыра. Намылу ғығар қаз бірден әлекке аға төмсіуті тәрілден әр кей оруылын үрдетер сетеміне құлы ғытылылар. Бірділі әқпет Нүргені Романова Никольскен әлекер сылжан аға төмсіудің күтті көрісті әр жон санатын етті. Никольской аға бағылыға Алексей Кирговорницын ағалар көқтірін күйірдер сұғалтан нәхелегер аға сылын білдір біте. Эржон түмсүйті олықтағы жағылтаны күтті ұқса үлелігер. Манна сұтұртағыта өреспубликатағы ағалар форумлары ұтылы бұта, оғыны итиге үгіз бұпырохы көрбіттірі. Түмсүй салаятшыта номно 2 сеніне Хруслан Колосов нәхелег тұрқтағы болу тұғар үлелігер саналағын әтті. Никольской арыгы бабылдыбыт нәхелектерден бейдестері. Чөл олық тұскулын тұтухар нәхелек бір көхтөй қағата Николай Соловьев жетеға түбігін тағынан оғылыру басқа боқсаға жарықтыр. Саға түрін жарығын Илде Сылджар Николай Федорович аға оролын аға бәйеті үрдетер. Онуға тұз қолы бұрбытын көрдер өқтәк біддейір. Білін олық бұтты ғарады, олығын болана кей үлі уақытен олығын қалымға қытынады. Я была на бирке этом труда. Я была котом на Сбербан девите. Ну, бля, качи варта, котом танкелер девите. Нехилекке бастабылақ кейі Вячеслав Олесов 15 сыл сылғы ететінен жарықтанар әме түмсүйге бар. Нехилек ағалары күргөмінен тұрыннақ бұтына қая бағар үліға бәйебітін көрдірі біт денетер. Улыс бұты өр местелеген олар обыт, бастаянна сылайы. Бастығыттан екістен ұлақандық түспәпіп.
Был он на был культура фестиваль игр, вас такой лауреат, а тут нам этот он тюрьму Иди курдо кая багар кемня ага оруала бирометигер надалаган олох кердирет. Чахчета да эркихи турунагана, ытарчалы ыллагана тоқтанда толлубат, барыны кайерден мәнаға әппетәктере. Юрген Нарманова, Индекетик Рашапкин, Сақатыр Венете, Намылуға. Визажист, ашчет, кондитер, парахмагар, слесер. Мен бастыки ден бұрайық итіні республика үйренетчілері сасқы каникул кемегер барыта 9 идеға ойылуықтыра. Уйрек Джакускайдағы агротехнологическе университетке барар Елизавета Васильева сюжетін көрің. Волаттар кыргыттар оскола партытыттан номну олоққа белемнәх, иделяқ болан тақсарға жылуған бүгін Джакускай коракка үктәмиттер. Неделі ұстату қолбон 116-16-го кем местетегер тутан қабан, кем жететтен олырын дистанционай неманан білей сомсоқтыра. Онус класс уренечте Камила Попова кондитер идетин импыгын чымпыгын білсе горнайтан келбит. Камила олоғын сулын тәлінәрігер бойре иденен мұңырдан матын етер. Кихи олар хаса уверняган надо диандыбун. Кондитер работал баха дальше минами уверням диандыбун от уверхтарга. Камила кондитер идетин интерьер гиребит боллагана кини бирдо идулаху олаттара балыгы хортуасканува на миннитер соус астан тирите хортасылжаллар. Сатабыллахтык туттан балыгы уоттан рарбыттар хортуасканы тебистенгына быспыттар. Я просто бы второй дурминер выбрать, но рыба нахай, что он ему хайкали не верно, рыба нахай ярко. Особенно второй я влюблен, хотел бы ярко. Он хартоска. До галах было, улялякая манчары было рыбата. Она улялякая. Оғылар ұшыталары Руслан Семенов Берджгесте Хорто Скулатыгар Итер Улаға директор Солбиачынан өлер. Кене Осколаға өренәйтшілері идаға сердир эхетенерер білдерер тәрәхіні өрүй ұйдар. Сасқы хүнірі бүлге сөпті бәхіндерен түріп бүткөмөтінен әбі өреққа уан сәтті ғону ағалбыд. Онус класс оғылары үксе. Кенелер оттон кен артық көптінен барандар қаяндағаны маңны кебіремелергер бәлері ахылларығар, таңналларығар, бастадан тұрын көмілігі дейін өн. Онна уллана тон кеги билинге уйага мен ханык бар кырата 2-3 идени багылыктах тиханыбын киндер тон үддүктө үрекке үрене хаҗаннар сессиялахтар каникуллахтар үлехет таганы болан бараннар отпускалахтар ол беремелер ярдыктыктар аҗаммин бәләргә туга болу аҗаммин ханыбын онна эренәбин мен бастыкы идемген бирәге 2019 елга төрттә биттерә үрек төмүгенен кыттачыларга туу суруктар бирәктерә Отчетугар оғылар бағылабыт еделерінен сайын үләлектерін қамнас ақсықтырын сөп. Маны дәне Тустағы университетке өйрақы тұтарсыларғыр әбі икі бал әбілліға. Елизавета Васильева, Семен Семенов, Сақа телевидениде Жүкұсқай. Сақа серегер музыстарден ұтчат олақан фестивалі сағаланнара ағая құны қалла. Бөден бұрайы кейін Куаракка триум спортивный комплекс орағайгар. Он бұл ақынан бұрайға ол күрдік манна бизнес, кейіне, музыка, үнкі, сурналистыка, айти, спорт күрдік қайынсқаларға дойдуға белілер көстер жан кәлін мастер-кластары ұтықтыра. Бересте ғарас конкурстары тәрі ұтықтыра. Састығанна жаңынан себәстен фестиваль онлайн кебінен әме болуға. Бүгіннерге республикаға белілер сударыстывыны, онына обшествыны дейтіл, Сақа Асысыр үрдігі сәбетін президиумын бірістедетілі, Сақа республикатын нұротын қағайыстывыны өтуелі әғуліхеті Юлия Григорьева ағуын сағын дойдытығар мәңған аласқа білететі. Республикаға дұробия чәбдегірді сылынан етенне Юлия Николаевна чолулығы көгілетчі бұхытынан майыға ұрғала қалағығыр бір дойдылақтырымыстан әғірделерін әттілер. Ағағас қаллан анығыр оғуқайдан үнкілен алылар етені қалықта қамыға мастер-класс ұтылынна. Люлия Николаевна түхеді тік сағығыр сұрыттар активны олығы өрі тұтан жонға сергеға өте қолы бұр болар. Әдір салаячыларға білген дағыны сүбәлі амалы сылжар. Ол күрдіқ Российская Федерация самый лохан трибуна тэттэн кэне бастыкынан бу тибир сол якускай гэдлы турур тутул лохтаган тухнан турур субыта. Ону тахнан кэне эме бир лохан сессияга бурюрдах бай, элбэх сир байдах саха сирэм, хаяндаганы хостанур байттан бейтэ тухныхтах
он без брюхенен лехтатен улахантрурсуну орон юрдюку салталары бараларын соғталантылар. Айталина Дженкис, Келен Бейтни, Начи, Дюрит, Манахамар, Ниманы, Бартаки, Солгана, Хадера, Риехтерен, Хадакту, Тухтаран, Начи, Дюрит, он Махталбут Улахан. Он Юлия Николаевна Григорьева, юбилея Келен Катува, Пататан, Наха, Юрепит, он Книха, Джалубара, Махтанабут, Кенюлети, Герси, Гриевит. Сетинига олонходой дулахталы талбата атталар сақалы таңағат сайбатчыкетін үктенелебеті қарға бес қарақта қарысқылы орбыттыра, оны ұңыры бұттыра. Маныға бұңырыны сонтар олонходой дутағылынан 6-10 сетті кейлі қарысқылы орды. Сихили сонтардағы корреспондивны білемнәбі сюжетіге көрем. Маңын қарға бес қарықтақ сақа қарысқалын ұлдығынан қаман еллер. Сонтар далбар қотыттыра, әр қоғыттыра, онна кескіл үтчеттіра. Кенлер бүгін істіңнік ие, керені айылар, алға анылар. Әлбақпағайы уран ұстар бұт күтінділар, онна төрүт таңысты хүргітәхі жәржон бұт күттіні ұлылар. Оннаттан бұ қолын тұдар отып-отып бір күннерігер ұлыған тәрәхім болар тұрар, олыңқа дойдудың ұстарын түгілгеті әп, олыңна бұжа ролик оңғылан таңылан таққан хитан құтойын беректі. Сақа қарысқалын өйдөбілін кенеді, өтчаққа өреді, бұқам сағанға 6-10 сәттік екітінна. Үктен үлбәтәк сырдық санағы ғұттур қарға 5 қарақта қарысқал өйәттен олыс бәрке көңіне. Бұ тұран күл олын 9 мәң қамсаныңыда оңғылдан өссі дерін солталанна. Күтті бұп бары астынна тәрәйін солтатын өйді өді. Беге 5 сыллағы табытан аспытан тіктебіп бет. Онтан бұ төлбәдір күріқтергерден анан тіктебіп бет. Онтан бұ тәрәйінге беге күтті бұтан ағыр жоқланын тұрабыт. Манна өз қағыз өрінәтшілері, оран ұстар, естәнгенгер, оны культура тәреттелері күттіңін ұлылар. Оны күтті сүрбеттен тақса кейлі, көгі өр, қор, далбар қотуттыра сүрінлер күйіс болылар. Бес салалақ, қарақтақ, қарысқал бәлені тыңнақ тоңырын, қор, хүр бәхетті болын күттен тұрабы түйірін күттен, манны кентіреңі тәрәңі күттен мұт. Бүгін бәрі бігі түмсен келемі тоғыс мене қамнаныны Ағыры көқті-өқтік, оны иен тұрамыд, олық тұрқа керін тұрының орды бұл көрдік. Бұл керіқсенер қартығына құлын тұтар бүтәйік күннергер, сонтар олың қодой дұтын ұран ұстарын түргелергер сүрәқтен еға. Сақам жоны, қарыс қаллақ болың. Марек Өлян Чырсла Борисов, Сақа Тілменді, сонтар. Беге бүгінгі сонын бұтетеннің өскөтін көтеппіп болдаққан националы көрдірі кампания сайттығыр, интернет сайттығыр кейден көрін, оны бәйгі тәтенге сылджың дұруғай болуң қарыстын арғытын ұмдыма. Анығызге ферге көрсі өққа дейлі.